Welcome back to my channel. Ayan guys, nandito po tayo sa Katoomba. Mga tamo adto sa sa Cascade Waterfalls nara ang park nindot na kayo diri guys ay kailahan ng gifix naidaghan mga kookabaras. Manguha na sila, mangilog na sila sa imuhang mga pagkaon diha Very trained gid sila, di sila mahadlok og tawo. Tanaw ra gud Purti nila kasabaan. Nangita na silang mga pagkaon, mga bay. Look at that, so cute. Di na gid siya mahadlok, Anad na silang mga tao. Ayan guys, nature. So mo lugsong ta dito sa ubos mga bay. Ubani ko ninyo. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Hello guys, di ako sa Waterfall. Ayan, diri sa Katoomba. Ubani ko ninyo guys, mag-walking ta diri. Nindot ilahang kwan boardwalk. Naata sa in the middle of the bush. Diri sa Katoomba guys. Mag-adventure na punta. Ubani ko ninyo.
waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals